Be bloody awful in a fight. Yeah, that's right. Is é Joe Stanley an rúnaí a bhí ar choiste na gcluichí i bhFrongoch. Tá leabhar nótaí dá chuid ar marthain ón uair sin agus tá léargas breá iontu ar shaol na bpríosúnach agus ar a gcuid aclaíochta. Chomh maith leis an bpeil Gaelach, chuir sé roinnt laethantaí lúthchleasaíochta ar bun. Right then, Brendan Whitmore, man of the match. That'll be the day. I think it's Michael Collins. D'éirigh go rí-mhaith le Micheál Ó Coileáin sna comórtais sin. Sé ab fhearr sa léim fhada, sa rith ar ait agus sa rás 100 slat. Is maith a chuidigh Luain Ghéag leis amach ansin. Ach i 1916, leabhar nach litir chuig a dheirfiúr Henny. Major Newman said he noticed that the 100 yards was won in 10¾ seconds, which didn't seem to show any neglect in the feeding, etc. Actually, there isn't a solitary man here, of no matter how slender an appetite, who could live on the official ration. Bhí feisirí i Westminster, áfach, nach raibh ar aon mheon le rómánsaíocht Newman faoi Frongoch. Since I came to this house, I have seen very little of your boasted keep their families more loyal to England by detaining their husbands and sons at Frongoch, detaining them too without trial. De bharr brú ó fheisirí as Éirinn, thug rialtas na Breataine deis do na cimí achainí a dhéanamh um shaoirse. Ach níor bhac siad leis an tairiscint. Bheartaigh na húdaráis gach aon fhear díobh a thabhairt os comhair bord achainí, le súil is go bhféadfaí méar a leagan ar na fir ba chúisiúla. Tugadh lán an 1,800 fear go Londain, deichniúr fichead san am, agus tugadh lóistín cuid de na cimí beag beann ar cheisteanna an bhoird. And you live at 50 New Street, Dublin? I do. Are you married? Oh no, I only got this worried look since I came down here. Bhí plean dá chuid féin ag Séamus Ó Maoláin le moill a chur ar chúrsaí. You live in Tyrrell's Pass in County Westmeath. Tá mé i mo chónaí i mBealach a' Trialaigh, Contae na hIarmhí. Albanach a raibh Gaeilge na hAlban aige chun na ceisteanna a chur orm. Thuig mise na ceisteanna, ach ní dóigh liom gur thuig seisean na freagraí. Ask the prisoner his age. Cén aois atá thú? Tá mé trí bliana is scór d'aois. I think he said he's 63. I gceann cúpla lá fuarthas píléar nó spiaire as Éirinn a raibh Gaeilge aige. Idir dhá linn, bhí mé ag foghlaim abairtí dothuigthe ó Mhícheál Ó Maoláin as Árainn. Ask the prisoner if he'd like to make a statement. Bhfuil tú ag iarraidh rud éigin a rá? Ara muis, bí cinnte go bhfaca. Múscail do mhisneach a Bhanba! Abair arís é. Múscail do mhisneach a Bhanba! Beidh Éire fós ag Cáit Ní Ghuidhir! I don't understand what he's saying, but I definitely think he's speaking Scots Gaelic. I refuse to let this man waste another moment. Ceart aige. Ní fada i ndiaidh na heachtraí seo gur tugadh cead bóthair do chuid de na cimí. Faoi mhí Lúnasa bhí 1200 fear imithe, rud a d'fhág tuairim is 600 de na fir ba righin. Up to a short time ago the camp was in two parts. Now there is only one portion as the number detained has fallen so much. Ag Joe Stanley fós féin. I believe you have a telegram for me. I got a telegram yesterday, bringing the good news that the long-expected stranger had arrived. A son and heir to the House of Stanley. Thank you. Needless to say, I was delighted. Bhí an misneach céanna sa gcampa tríd is tríd. Don't worry about us being kept here. The longer they keep us, the better it will make the spirit. Mar a scríobh Micheál Ó Coileáin i gceann dá chuid litreacha. With the exception of Friday, when we get uneatable herrings, the food never varies. Frozen meat quite frequently and dried beans are the staple diets. The potato ration is so small that one hardly notices it. Tharla uair gur dhiúltaigh na cimí glacadh le £176 de dhíol feola an champa de bharr go raibh sé mífholláin. We're not eating that. It's not fit for dogs. Just wash it with some vinegar. We'll see what... That's not fit for consumption. Now, Tommy. Is beag feabhas a tháinig ar chúrsaí, áfach, agus bhí na cimí ag brath ar bheartaí poist nó ar ábhar an cheaintín a cheannacht chun cur leis na béiltí oifigiúla. The box of good things sent by Lillian arrived safely last night and was as welcome as flowers in the spring. Of course there are a few pals to feed as well as myself, as we are to a great extent a heterogeneous mass of small sub. Ní raibh a ndóthain acu i gcónaí, fiú leis an ngreim sa mbreis, agus bhí drochshláinte ar chuid de na cimí. Is the Home Secretary aware that six of the prisoners have been isolated for scabies as a result of the quality of the food supplied? And that prisoners have on numerous occasions fainted on rising in the morning? Is the Home Secretary aware that in South Camp sleep is rendered impossible by defective ventilation, the heat of a boiler and the constant noise of a dynamo? Bhí rudaí seachas drochbhia agus easpa fairsinge ag dó na geirbe do chuid de na cimí. Dear Hanny, had a most exciting experience the other night. Woke up to find a rat between my blankets. Didn't catch the blighter either. Bhí fadhb mhór leis na locháin mhóra i bhFrongoch. Francach in ionad Frongoch an leasainm a bhí ag na cimí ar an áit. Bhí cúis gearáin ag na cimí faoi mhí Mheán Fómhair ach ní hiad na locháin ná an drochbhia ba chúis leis. Bhí stádas cimí dá shéanadh orthu agus sin a chuir an lasair sa bharrach. Ach oiread le cimí cogaidh eile, bhíodh obair ghlanta le déanamh ag fir Frongoch timpeall an champa. Níor mhiste leofa a leithéid sin a dhéanamh ar a son féin. Ach cuireadh cúram breise orthu an bruscar agus an luaithreach a chur amach as bothán na nGardaí. Dhiúltaigh siad, scun scan. Prisoners! Fall out for guard huts cleaning detail! Prisoners! Fall out! Fall out for guard huts cleaning detail! Private! Roger, roger! Put these lazy bastards in the kink! Sé an pionós a cuireadh orthu fanacht faoi ghlas sa gcampa thuaidh. Lá i ndiaidh lae, chuirfeadh ochtar eile a n-anam leis an nglantachán, ach ní bhacfaidís le bothán na nGardaí, agus arís cuireadh ó thuaidh faoi ghardaí iad. Déanadh príosún i bpríosún den champa thuaidh. B'í an difríocht idir an príosún agus an campa nach bhféadfadh na príosúnaigh litreacha ná beartanna ná toitíní a fháil. Ó bhí cosc orthu dul ar an bpáirc imeartha, chuir cuid mhaith acu spéis i ngreanú chnámh leis an am a chur isteach. Earraí cráifeachta ab fhearr le cuid acu. Rinne cuid acu eile féiríní beaga le haghaidh a gcuid ban, agus a gclann, agus gan a fhios acu cén uair a d'fheicfidís arís iad. Bhí Joe Stanley gan a chéad mhac John Colbert a fheiceáil ar chor ar bith. I am delighted to hear that Colbert is beginning to sit up and take notice. Children are a bit of a puzzle to me, and I should certainly like to be in the spot to see how one of my own conducts himself. Bhí faoiseamh do na cimí nach raibh faoi phionós a bheith ag scríobh litreacha, ach chaitheadh cuid acu an t-am ag breacadh teachtaireachtaí i leabhar cuimhní a chéilí. Micheál Ó Coileáin, Captain, IRA, Frongoch. J.M. Stanley, Gaelic Press. Múscail do mhisneach, a Bhanbha. Séamus Ó Maoileoin i bhFrongoch.